Kaming mga pobre, lisod among dipoyan. Lingi-lingi ka, lisod among dipoyan. Lisod among agyanan, lingi-lingi sa dapin. Naibaksan aron mo sudan. Isog pa among baksan, among kilawon ang baksan. Apel pa ang baki kay pobre, lagi mi kaayo. Lisod among punuyanan, untad among punuyanan, lingi-lingi sa daplin, lisod ang yanan, lingi-lingi sa daplin ay baksan, alam kilawon o gisukba, mao among sugan, managat mi sa baybayon, mangitag butitiog kilawon, apil ka tugutungan, among kilawon. Mangita mig babae, apil iyang totoy among tutyan, lingi-lingi sa kadaplinan, alang na'y byuda. Bahalag edad og 90, apil panag 80 gatos, lingi-lingi sa kadaplinan, alang masudan. Ang edad og 90 gatos, madala panagono kay kapobrehon, lingi-lingi sa daplin, mangitag baksan. Kilaw mig botete, matrabaho mig mukilaw botete, mukilaw mig sawa og baksan. Kaming mga pobre, lisod among ipuyan, lisod pa agianan, lingi-lingi sa dapin ay baksan, alam mo kilaw sudan. Sunubang among baksan, aming kapobrehon, way mga tagpaldo kaayo, si atong goberno way karo, ingon sila way krisis, kay natupan sila, pangurap na goberno, lingi-lingi sa baksan. Kaning among trabaho, mangitag patay kayo, dili wa pay tarong sildo, lingi-lingi ka daplin, mangita og baksan. Lisod among agianan, lisod among dipoyan, tabok kong pagsapa among dipoyan, lingi-lingi mig agianan, wa baing buayang baksan sa suba among kilawon. Uli kami mungilaw og botete. Please i-follow sa anong pinutanan. Pero i-follow ang channel. I-ring na. Ring na to. Kaling na mi guys. Bye-bye po. Thank you. Please i-follow sa anong pinutanan. Salamat. Bye-bye. Thank you.